Ala wek kɔc daai, luɔikë show diɛn, luɔikë share. This game is getting interesting. Luɔikë video diɛn, luɔikë share, ku ɛn an cï bï rëër arëët. An cï bï rëër arëët. But because of the problem, yen ka ba, aba ŋadi. Na wek kɔc daai tënë most of you, maybe wek cï lɔ bäk a nyic, but ee an ke yär ke rin ëtëtï. An ke rin ëtëtï. So luɔikë share, cakë kɔc juëc cakë ke bɔ̈. Ee yen wek kɔc kuɔ, wek cakë lec wek kɔc bɛ̈n. But aba gɔl anɛŋ video ba play tënë. Because këdäŋ ee piath. Acie raan ëbɛ̈n ye la kuën. Ane cï bï bɛ live video, but a lui in threaten ka lui raan tï yen ye raan cï ŋeeny. Ya tiɛt ka nɛŋ video ba play tënë. Wäär, akaar ba language kua. Mɛɛr, mɛɛr, acï. Dune yet pale, wa bï lui deal kɛn yïn. Ka piɛth ala ka buk deal address de. Yïn cï wa dɔc kuany cök kuɔn nɔ. Mɛn kɛn ɣer juŋ athɛɛi, ku jɔl ku ɣer juŋ la kuany cök. Ke ka ye ka la ke ka ka loi. Ku, en cï ku ka ka. Mɛn kɛn ɣer juŋ athɛɛi, ku Ya, wek kɔc kuɔ tiɛt kä. Na cï bï la nuɛɛr, në ɣɛn raan cï piɔ̈u guur cï diɛɛr, anɛ ka cïn kë tëtï. Yïn bï këdu bï. Alo, piɛŋkë apiɛth tënë wek kɔc kuɔ, piɛŋkë video diɛ. Okay, ya, telephone cïn ë mac, ade bɔ̈ kɛn guɔu. Guɔu, okay. Guɔu bï yɔ yïn live video, so telephone diɛ cïn ë mac, atha thar mac, but acie tënë bɛ̈n video atïŋ. Okay. So, we kɔc daai, we cakë muɔ̈ɔ̈th. Ku kë ba lɛ̈k yïn Awel. Acïn raan dɛ̈ cɔl. Man cïn ë la duaar bɛ̈n, ë wai kɔc bɔ̈ rɔŋ. Acïn raan dɛ̈ cɔl ë yïn ku ɣɛn, wɔ ka bï jäl dik wän yen. Ee yen wek kɔc kuɔ. Wään loi siasa paan Bor atën. Nyïïr ke paan bɔ̈ rɔŋ ke cï a get involved siasa, ke ye ɣɛn kua col tɔ̈ TV nyin. Kua pa jöŋ malën wën. Acol ë kɔɔr bäny, ku wɔ wan apa jɔ wɔ ka kɔk ke cï lɔ campaign. Ku wɛ̈t diɛn aba lɛ̈k wek, wek pale man cïn ë la bɛ̈n fake account ke ye wek. Ee jäl dik arëët ku kë piɛth cïn jäl dik, ke kë cïn puɔl ke, ke ya tɛ̈n duɔ̈n kɔc bɔ̈ rɔŋ. Kë ba ja lueel kï, wäär loi campaign wɔ cï wɔ thok biit. Acïn raan wɔɔk cï bɛ̈n Facebook nyin wäär buɔ̈k wɔɔk bï looi. Wɔ cï ke läät, we keep it low. Wɔ cï ŋu looi, wɔ cï wɔ thok biit because ala ku kɔɔr ku cök baden ke la dhuk tɔŋ wek ke wek pale. Ku wɔ cï kur buk pale lat yic. Because raan tɔ̈ TV nyin cök ka col kuɔl kuɔl a wäär pale tënë. Ɛn a raan jam ya däŋ ë ɛn a diɛ̈ a tëny a luaak pale tënë. Wɔ ke dhïth kek kɔc cï muɔc pale. Ë kënë ke yen wɔ wɔ thok biit pale. Acie ye miɛt ku piɔ̈ɔ̈th wek gup, ka cä ke luɔi wɔ, acie ka yï ŋɛk ke luɔi nyan kënë. Ku wɔ wɔ cï wɔ thok tiit wäär campaign yic, acïn wɛ̈t cuk lɛ̈k wek ke wek pale. Wala raan cuk lar, wala raan cuk cuëët, acïn raan ë kë cuk lɛ̈k en during the campaign. Can kërë nyicku, en nyicku ka campaign ye kë lɛ̈k paan Bor. Bäny tëër ee kërë paan Bor, ee cie kërë pale. Ë juŋ apɛi kën acol kuɔl kɔ̈k ke lui ku kek supported. Ee ŋadi, ai, ee kër pale, ee kër Bor ke lui ku support, ee cie kër pale. Acïn pale ŋic rɔt ja jɔr ke mɛn kën ë juŋ apɛi, ku jɔl ku ë juŋ la kuath can ku nyïïr akɛc ke ë juŋ. Ŋɛɛ ë ler këde acol ë bï bänyde. Ɛn ane bï bäny yen New South Wales ke ye bï këde ku jɔl ku nyuc kuac ya tïŋ acu looi professionally Palek. We were very professional. Acï raan Palek na de kë jiɛɛr ë cin nhial ku jiɛɛr luel an cï yɛn raan tëny ɣɔn acol kuɔl ɣɔn rɔt ka jɔŋ malit acä le wɛ̈ɛ̈r. Ku wek wacï wɔ kuli, ku wacï wɔ nyin niɛɛr. Wacï wɔ kuli në wën, ku wacï wɔ nyin niɛɛr. Wacï wɔ la tuɔ̈c mïth ke jɔ̈ɔ̈k, ku wacï wɔ nyin niɛɛr. Wacï wɔ la tuɔ̈c dun apeth, ku wacï wɔ nyin niɛɛr. Because ayuku nyic. Ee cök la bɛ̈i baai tënë cï man cien jal tïŋ ëköölë. Ee cök la bɛ̈i baai tënë. But kë cï Nhialic looi kë cien puɔl kë ya tät. Cä riɛm ë Bɔrɔŋ ë. Acie riɛm yen ë pit. Riɛm Bɔrɔŋ acï wɔ kɔc kɔ̈k ë kööl guur. Riɛm ë Bɔrɔŋ kënë ayen wɔk cak kë wɔ riëëu të yuku kai. Because acak yïn bï, ku cie raan cï nyuc piny bï jam kë riɛm Bɔrɔŋ ë yï guide. Acie riɛm ë pol ëkënë. But yïn ë mɛnh aa tätë. Yïn cï wɔ dɔc kuany cök for long. Ku na jɔl ku tïŋ baden ka cïn kë jɛ yïn wɔ wuɔ̈ɔ̈r. Ku yïn të cï wɔk yök thïn ɣɔn yïn acuku nyic. Të cï wɔk jal yök acuku nyic. Palek wɔ cï bɛ̈n ë, can acu tïŋ wäär ke kɔc dhiau ke ka ke la luel ke ka ke loi alë. Kɔc wäär cï ya bɛ̈n Facebook ku loi ka wɔ ke ka ke ya piŋ ke kɔc cï ke läät. But wɔ wɔ cï ke läät. Yen fake account ala ke ala yök ya tïŋ aba. Can an yɛn raan tïŋ ya masawa lë ba thiak aba. Ane thiak wut tï Palek tënë. Ku nyïïr cï ke thiak Palek tënë acie ke dheer. Na ne nyïïr kɔ̈k cï ke cath dheer cï man nyïïr akëc ke raan. Kan cï dheer. Ane cï dheer an yär ane thiak woi raan ëbɛ̈n. Fake account ë wɔ kuany cök, ku wek Palek luɔi kë review man kääu kënë ku wɔ cï bɛ̈n ë. Because acu tïŋ awɔ ye looi Facebook yic ka yak piny. Wɔ cï biɛt kë dït wäär go rɔt looi ciɛ̈t kë ye wɔɔk kɔc piɛth, kɔc cïn kërɛɛc cï lɛ̈k wɔɔk. But then because ba ye bom Palek. A wek ka ke bom ku keek. But acu tïŋ you guys are taking advantage. Wek yï dun a tɛ̈t ke bom lir. Ku tuɔi ku wɔ ka tëët ku kor na yïn. Wɔ cie jam abai, wɔ jam with evidence. So, la, dam ka tänduön. Ku yïn acɔl yïn cie yet nhial. Acie a tɛ̈t ëbɛ̈n yen cï rɔt kuɔi looi, but a tëët tök. A tɛ̈t tök kënë abuk kuany cök apiɛth. Abuk kuany cök apiɛth ala ka buk dhiɛl address de. Ku abï taai ye bï jɔt ka cï bï jɔt. But wek Palek. Mark my word. Piɛŋ ka piɛth bï. Wek ku ka yï wedhie go ya fake account cän la ka yɛn, yïn cï ben thok. Go ya ma nam nam, yïn cï ben thok, wek la ben in the same place. Wek la ben in that same place. Ku yïn riɛɛr piööcë Jiëŋ cän ɣɔn cän wɔ kï dɔm nyin kër ma nam nam, go la ben ra ka yɛn. Go ku yï bɛ dɔm nyin ra ka yɛn, go la ben riɛɛr piööcë Jiëŋ. Ayuur yï luel bï looi adë. Yɔu yɛn riɛɛr riëu. Yɔu yɛn wɔ wɔ nyin riɛɛr wek ku cäk ke piny. Yak lueel cï paan Palek cï bï bɔ̈ thïn wëi ɣok, ke Palek cï ku bï riɔ̈ɔ̈k. Wɔ kai kɔc ke Palek. Na yï ŋɛk yök ke Palek cie fit for him, aka kɔɔr bï Palek riɔ̈ɔ̈k, kë na ka tɔ ku le tïr bï en thïn. Wɔ cï bï ya part të riɔ̈ɔ̈k Palek, because acu tïŋ kë cath kë tënë bï Palek bï dääp piny cän bï ŋɛk la tät ë tääde. But wɔ ke cï ke dhiëth ke wɔ tät. Na cï ŋɛk a tired of being Palek, kë na ka tɔ ku jiël. Yïn free to go. Ku wek Palek wek cuk ke thɔn yïn. Ë dɔɔr wɔ bï rin bï lueel ku acïn kë ber ku bɛ ŋuään. Cat paan acïn kɔc bï biöök thïn acol. Acï kɔc biöök ka ke cie ke piŋ wäär paan ɛn Africa yen kɔc röt nɔ̈k kecin. Ke ka bï riɛɛr man ë Facebook yic. Kɔc wäär cie ke piŋ Africa. Ŋɛɛ ye tɔ̈ nyic ke ŋɛɛ tɛ̈n kua ku ye yuïr de ɣɔr ye wël ke luel däŋ cï raan nyic en because anyic kɔc aa guac keek. But kɔc aa jäl bï riɛɛr paan akuma. Paan yen police kɔc tin nhïïm, yen ka cïn kɔc bï riɛɛr na. Atuɔth Amer Maluk atɔ̈ live video ku Amer ë bɛ live within the morning and she's live now. So ya ŋa man bï Palek piŋ? Raan col kë la live. Agɛ̈r Amer ku na luɔi responding ke ka la ku le bɛ live video. Ku ke ben in the morning, ku ke bɛ ben man, ku ke get, ku ɛn cï get too. Then they ka ya reply. Nɔŋ nyan thiin. Anɔŋ nyan thiin ë dɛ̈ŋ, cïn akököl la rɔt këtɛ̈ɛ̈n. Oh, tɛk ya kököl kuɛɛr den cï piɔ̈ɔ̈c, kuɛɛr de kuɛɛr den. Can kuarken ke dhorou. Nyan thiin. Ɛn aye tïŋ këden këden cïn guɔ ke guɔ ka lec na col. Ë ke support ku wa tuɔ̈c nyan thiin wël ë tïŋ de të cien ŋɛ̈i thiik këde wël. Ë këde ka kuɔ̈c na nɔŋ tik. But a nɛŋ tik yen, ke support. Tɛk cï thiik acï bil, you don't know. Ke tui wɔ ka cï bil den da bu kɔr acï bil däŋ be ku. Yen. Yen ke thuk të diɛn ë jam ɛn kënë wek kɔc kuɔ. Aca juiir wäär, ku aba bɛ juiir. Aca juiir wäär, ku aba bɛ juiir, ku kë yan video kënë play yen ke genesis of the problem, wek kɔc kuɔ. Wek kɔc daai, I know, wek kɔc wën ca yuö, wek Palei, wek ca yuö a lot. Guɔ gam wën ku luɛl ca bï la bɛ̈n Facebook tani. Ku ɛn ane go gam wäär ane cï muɔlë ë bɛ̈n live video, but agɛr Amer Maluk ɛn gɛr. Yen wek panda. Aca juiir wäär. Wäär gɔl ë campaign. Ë bäny paan Bor gɔl ë rɔt ë 2020. Ɛn an yär ane cï bɛ̈n from New South Wales, kɛn ye one of campaign team. Na bɛ̈i kɛn ye one of campaign team, kë kɔɔk ke kääc wek kɔc kuɔ. Ee raan ë Palek, ku raan a ë Pathuyith. Ke ka ke kääc ke kɔɔr bäny Australia bɛ̈n. Acol Kuɔl yen nhial loi video tënë, ee kääc kënë wën wun yadäŋ, raan cɔl Garaŋ Ateny, ee mɛnhden Palek tu, aa ke kɔɔr thuny paan cɔl Adelaide, state cɔl South Australia. So na la ku in the campaign wek kɔc kuɔ. Ka the first person bï red team, bï lɔ attack, show red team ko fake account, ee ɛn an yär Ateny. In campaign acïn fake account bï bɛ̈n ku raan gɔl yen ee ye ɣɛn. Na gɔl fake account gɔl ɛn ë lɛɛt. Ka cä la lar, këdiɛn ë luɔi abac ane la ku dal. Loving emojis ka ke ca ka tääu show cök, cän anëŋ kë funny cï rɔt lueel. Go raan ëbɛ̈n go dɔl, guɔ dɔl too. Go raan däŋ bɔ̈ ku lui dɔl jë reply dɔl too, because cïn këdɛn ë tɔ̈ raan dɛn yï wɔk lui chat already wɔ ruai. Kalas. Ee dɔl bas love emoji ka ca tääu. Go raan bɔ̈ ku raan dɛn yï wɔk leŋ, go bɔ̈ ku tëm love emoji too. Go fake account bɔ̈ ku ŋɛɛr rɔt ë kɛm kuɔ. Ku lɛɛt ɛn wek kɔc kuɔ. Na bɔ̈ campaign manager dië ku jɔ̈ɔ̈ny ɛn. Go yɔn nhial ku lɛɛr my campaign manager. Piɛŋkë ɛn apiɛth. Ku lueel yïn, päl ɛn wan yär. Cɔ wɔɔk ca lɛɛr röt, yär ë my sister wɔ bï këda la lueel paan Palei. Kënë cie töŋ ye nyuɔɔth na de fake account ë Palei wek kɔc kuɔ. Ë tök kënë. Fake account cɔl Manam Nam acä kueny cök into my wall. Because yen ë ye siasa wek kɔc kuɔ kɔ̈k red team, a side bï la löm kënë fake account, can këda ë campaign, ku campaign fever yen anything rɔ looi. So na wën cï ŋa de looi guɔ jäl show den kɔ̈k ku luɔm screenshot ku bï ku tääu ke ke wol diɛ̈ kɔ̈u. Wɔ cï bɛ̈n, ku jɔl ku teer wol diɛ̈ kɔ̈u, jɔl ku röt laat wol diɛ̈ kɔ̈u, Facebook wol diɛ̈ kɔ̈u. Wan fake account cɔl Manam Nam. Manam Nam acï wɔ wïr time bäric, ana wan la campaign le thök. Ku election ë ca la result ake looi, a conceding ë looi, a bäny ë handover. Ke fake account cä rɔ aka yɛn ber yɔt nhial wek kɔc kuɔ ber alaat. Ber ku bɛ yuir the same thing. Na ber fake account cɔl raka yɛn bɛ thök. Ke fake account cɔl raka yɛn ë alar the same ke wën na ler ku dɔm nyin raan däŋ pe cie jɔny ka luel yare my sister leave her alone wɔ bï këda bï la luel Palei. Ë wër yï fake account lueel kënë. Go ye bɛ nyuɔth raka yɛn ë Palei. Can a ye luel yare my sister wɔ bï këda la luel Palei ke Palei tu kënë. Guɔ puɔl. A jɔl fake account cɔl riɛl piɔ̈n Jiëŋ je bɛ bɛ̈n. Ku yɛn fake account cɔl Manam Nam we raka yɛn kɔc kuɔ. Tërë gɔl en ɛn rulät. Ë show lo yï Mariar Akei. Kën akëm Maluk. Go bï ku lɛɛr ɛn ku acï ɛn atök cï bï lar ë kɔc juëc acï ke bï lar wek kɔc kuɔ. Guɔ ignore. Cïn këdiɛn ca lueel, wala ca teer wan ye, wala ca ŋu looi. Cïn këdiɛn ca lueel. A kɔc pei kek aa röl ataŋ ku lek jam kën ye ka lɔ ku lueel wɛ̈tden that yen yare my sister wɔ bï këda la lueel Palei. Ka päl. Go riɛl piɔ̈n Jiëŋ bɛ bɛ̈n wek kɔc kuɔ ku ber a bɛ laat. At that duration yen riɛl piɔ̈n Jiëŋ yen alaat. Ke ŋa dï rɔ looi? Ke voice record aa lui leak out. Voice record cïn raan ke Palek. Cïn ke ye la lom. Koi ke ko wën tënë. Voice record kek aa käkä. Acä ke bï tïŋ ayï telephone aye riau yic. A voice record käkä, aa käk group WhatsApp. Acä ke ke tïŋ apiɛth ayï telephone aye riau yic. Aa käk group WhatsApp käkä. Kuɔc na ya ke tïŋ, aya tïŋ kï telephone ye riau yic. Ee kë röt lui leak out kënë. Guɔ video looi ku luɛl yïn a raan ala läät kënë, ala juöör wei bï ala läät. Please leave me alone, pälkë ɛn pälek, election ë thök. Video atɔ̈ on my wall, wek kɔc kuɔ, video can ɛn warning gam. Cï raan ca lar, but aca luɛl duɔ̈kkë ɛn ala läät, duɔ̈kkë ɛn ala ɣaac ba ala läät. I'm your sister. Ku anɛŋ time bɛ̈n wek ɛn kɔɔr. Ku siasa ë thök, acïn puɔny ya tïŋ yen wek abɛ kuany cök. Akën gam wek kɔc kuɔ, guɔ tom pol, luɔi ignore. Message kɔ̈k ke kïn tënë. Message dɛ̈ŋ ke kënë tënë. Ku message kɔ̈k atɔ̈ tënë. Message kɔ̈k ka kuën aya ke tïŋ kɔ̈k ku ayï telephone aye, ayï ŋadï aye riaaric. Acï lueel gal, we will destroy Yär. So luɔikë Yär, luɔikë warning. If not, ë ka bu destroy, abu destroy from the show tom, ku abu destroy everywhere. Yen ke kë cï gɔ̈r kënë. Okay, ë tök kënë. Tiɛt këdäŋ ë kïn atɔ̈ tënë. Kërac acä kek tïŋ because acï nyuc wrong place. Na jɛ bɛ la bɛ̈n kë raan däŋ, fake account jɛ lɛn inbox wek kɔc kuɔ. Ku jël alaat abï ɛn a yök ku lueel ëlë monydu bï dɔm wäär in the campaign. Yïn cï ɣet bï yön. Yïn cï ɣet bï yön, so kɔɔr, monydu akɔɔr bï lɛ̈k ken, bï lec bï kɔɔr, ku bï ŋadï. Ke ka ka ke wek kɔc kuɔ. Akuëi na ya ke tïŋ apiɛth. Aa ka cï röt looi kaka. Aa evident tök kënë yɛn. So video aca bï looi, ku luɛl wek kɔc kuɔ, yïn raan kënë leave me alone. Ku raan kënë wek kɔc kuɔ. Even sometime, raan diɛn ya suspect ɣɔn can abï yöök ku lok wɔ thok piny kënë. Ee ye alaat. Ca dɔc kuany cök for good one year, ke lɛ̈ɛ̈t ɛn. A ɣɔn ë jël voice record ë jël abɛ̈n bï guɔ jal confirm ku jal yöök ku jɔl ku këda lueel go ku thɔp go thök, wek kɔc kuɔ. Na cï këda cï thök, ken ke të cïn ë riɛɛr piɔ̈n ë cieŋ ajal laat. Ë la ku lɛɛr ɛn anywhere. Ë la ku lɛɛr ɛn anywhere. Show töŋ cän ë ja bɛ̈ɛ̈r ë show Ajök Malɛr Ajök. Ajök ë show de looi. Kë, it was a Dur Cam memorial. Can video cï tääu ë video tɔŋ ɣɔn Manyin Gak, ka ye tɔŋ tän ŋuɔ̈t, I think ë tɔŋ Manyin Gak. Leer ë kɔc, leer kɔc bɛ̈ɛ̈r. Acï Ajök acï tääu ku jiëë kɔc kueen, ye ŋa cï la döŋ wei, ku ye ŋa cï döŋ wei, ku ye ŋa cï yiëndë, ku ye ŋa cï la bɛ̈n. Go bɛ̈n fake account ku lui Ajök provoke. Ku kë cïn Ajök cïn a provoke. Ë incident wäär cï rɔt looi wek Palek, can Ajök Malɛr wäär len uncle Akim len ë nɔ̈ Juba. Go Ajök Malɛr go la implicated ë case yic. So acï bɛ̈n ku gɔl ku lueel yïn cï wën Molɛndiɛ̈ aca nɔ̈k. Yïn cï wën Amalɛn aca nɔ̈k. Ku ajɔl Ajök provoke abä Ajök abï ɣök. Guɔ jal gät show cök ku jal Ajök Malɛr lui fake account block të bïn show du bïn yïn raan. If not, të cïn a lui block, then yïn lui rɔt control to ignore fake account. Because a lui provoke ku yï lɔ yï luel wël bï yïn ca lɔ into trouble. Go la ku pɛ̈l Ajök, ku bï ku ye yɛn lɛɛr wek kɔc kuɔ, ku bï ku lueel ë, yïn Yär, Akim Nyɔk ke wulën. Wäär cän Ajök Malɛr cïn ë nɔ̈k. Yeŋu ca bï looi, ku yïn kan kɔc defend, yïn ka wä lueer juŋ apɛi defend. Yeŋu cïn yïn tɔŋ Akim Nyɔk cïn en thɔ̈r, yeŋu ca bï looi të cïn riööcduön kɔɔr jök. Ajök ke jal a nhial tën ku jiël abï lueel na dëŋ yen case Akim ku le thöŋ mia. Kan bï yen apology acï ɛn cï mɛnh ke nɔ̈k and all this. Ajök ke jal a lui, e lui jam e piɔ̈u riääk. Go gɔ̈r ku lueel na nɛŋ raan bï yen apology Palek tënë. Ka bï ya ke ka riööc kɔɔr jök. Ku ka cie ɣer jök bɛ̈n a certain section of kɔɔr jök. Ku jiël a pol, guɔ la ku la bɛ̈ɛ̈r, ja lueel, okay, well. Kɔc ɣer jök cï ke ya coward because ai käŋ aa yï ke boŋ. Can bï paan Pale bï tɔ̈ in peace, cï ke paan Pale cï ke bï wɛl thar nhial, yet ye cowardice kɔc ɣer jök. Go la ku pɛ̈l kënë ku bï ku lɛ̈ɛ̈r tɛ̈ɛ̈n wek kɔc kuɔ. Luel nyai, tiŋ wäär abac, aguic tiŋ Anyuɔɔn Kuɔl. Yen wek kɔc kuɔ, raan cɔl Anyuɔɔn Kuɔl Mabiöör ë mɛɛnh ë Juer. Akën wɔ kan yök mïn dhïth ëën. Wɔ ke yök during the campaign, ake bɔ̈ ke campaign team ë baŋ ë Victoria. Ku an ë bɔ̈ an ë campaign team ë baŋ ë New South Wales. A bɛ̈i mec yiic, ayïn gër masapa 6 hours or 8 hours, ku ba jal cop ë Melbourne. So ku campaign wäär wek kɔc kuɔ, ë looi during lockdown, acä woi wäär wedhie, ë ye looi TV nyin cï man tɛ̈ ɛn, ayen ŋɛk cɔl state de ku lueel këde TV nyin. Wɔ kën kan yök wɔ Anyuɔɔn Kuɔl, wɔ ke yök TV Bor community nyin. Ke ye can ye raan blue, ku wɔ ye ke cɔl TV nyin acï raan bɛ̈n follow up wäär yen ŋadë. Yen ë campaign dɛn wäär, ku ë looi during lockdown. So raan cɔl Anyuɔɔn Kuɔl acï raan diën nyiɛɛi. Yen ke raan yïk laar ɛn kedhie. Yïn tiŋ Anyuɔɔn Kuɔl, yïn tiŋ Anyuɔɔn Kuɔl. Guɔ löm ke këthiin koor cïn këdiën ca löm thïn. Yen kɔc yï fake account ke lar. Ee yɛn an ye rat tën, ku Acol Pol Kuɔl, ku Apajöŋ Malith Wël, ku tiŋ Mɔrariŋ, ku tiŋ Riöŋ Kuɔl. Raan dɛ̈ŋ outsider yïk la mar wakɔ̈th baden, ee tiŋ Mapänh Jöŋ Roor. Wɔ ka kɔc yï fake account ke lar. Ee wɔ lar ɛn show cï yök. Na wäär kë jɔkï bɛ nar, jiël bɛ narrow down, ee yen fake account cɔl Riɛr Piɔ̈n ë Jiëŋ. Ku jiël both ke ɛn ku Acol Kuɔl, ku Ana Malith. Apajöŋ Malith. A wäär ber Apajöŋ bɛ̈i bei ku ye wɔ wan Acol Kuɔl ka ken ye ke lar. A loi show töŋ ka la ku lɛɛr wɔ. Ɛn show cï yök bɛ̈th ke loi, aye la ku lɛɛr wɔɔk thïn. Diäär ka Anyuɔɔn Kuɔl, la ku acï Anyuɔɔn Kuɔl ke dhiëëth. Ke kë jɔ rɔt looi wek kɔc kuɔ, akuɔ̈c ye kɔc dhiëëth aa liiric. Acie kë nyiɛɛi. Yen ke tër yök ɛn one fake account kënë wek kɔc kuɔ aca juiir. Ba jal dhuk tɔŋda wa Mer Maluk. Ë voice record nya ca puɔl. Ane bɔ̈ tëë luɔi. Na be tëë luɔi an cï cop ë Garaŋde yic. Ke SIM card mɔ at that time ë telephone yic. Ee ŋadë. Ee cïn yic network, ke SIM cïn yic network ke cï la bï kënë ɛn tëë luɔi. Na jal cop ë Garaŋde yic ke jël network ba, internet ba jël löŋ. Go notification la tiliŋ, ku ye liɛu ke yök ke ya Acol Pol Kuɔl. Even kɛn ŋoot riɛc. Guɔ jal bɛ̈n bei. Ku jal gët, ku jal luel Acol, Acol aca yök kë cï ɣöök, ku ajam, ajam ke raan cï ɣöök. Guɔ jal luel Acol yeŋö looi live video, go luel ke fake account. Fake account wäär cɔl Riɛr Piɔ̈n ë Jiëŋ ka ca yök, ku aca yök tënë ke raan Pale ke jam ë cäk piny kënë. Guɔ jal luel okay, na cï jal a Pale ke mean that ë ya yen raandiɛ̈n wäär kënë. Raan dɛn wäär cï wɔk jam cïn wɔk cï ruɔc cï këda fix kuan nin ë cï. E ja dhil a yen të cï la dhuk ke Pale cï man. Ca jal a Col Kuɔl ku luɛl cɔl a. Col a ca ja cɔl. Ku la ku ja wël cien cï fake account cï ke lueel yen a lueel ya nyan ë ɛn den abac. Jal a lueel ku luɛl ke nyan kën ë ke den. Të yen ɛn nyan ë den, ke nyan kën ë ke den wël nya ca ke lueel tënë. Ja lueel ku yï, gɔ Col go lueel yï kɔ Bɔrɔŋ, gɔ lueel nɔ cie Bɔrɔŋ, cie raan en ku rim ke Bɔrɔŋ. Ë kënë wɔk ca la lɔ into a parallel different line. Wan a Col. An cï la nɔŋ raan dië pei, ku Acol ë la nɔŋ raan dië pei, wën can ë la lueel ka cïn go rim ke kɔ Bɔrɔŋ. Ku raan Acol a lueel nɔŋ go rim ke kɔ Bɔrɔŋ. Ë kënë wɔk cï ë raan ca la different person. Ku video ke kën nya ca play cï raan dɛn cu lueel rin. Na jɔ piny run, ka kë Maluk ë rɔt taŋ nhial. Ku lueel ɛn an, ka cï yïn ye raan tëny ku Acol Pol Kuɔl, we ca ke yiën 24 hours ba proof bei, proof yen ɛn, an ye fake account. Voice ke record ŋadi video ke kën nya ca play kɔ kuɔ nɛŋ të cän wek ke piŋ ke lueel a kë Maluk. I think akën ke piŋ. So question is, akïm ë wa yen 24 hours go ku wun. Can atiet ku bï lueel ye bɛ̈n ëdë. Go jal bɛ live video ku jiël ka ken wäär cï ke looi ke jiël ke looi wek kɔc kuɔ. E bɛ̈n ku cï thou agu, ku cï suspicion de cï lueel. The only thing cï bï lueel, acï bï lueel ku lueel, ë? Ye Col ye lueel ku lueel raanden cï jam kën yen three time. Ku nɔŋ raanden dëŋ cï jam kën ye. Yen ë suspected na dëŋ kë ye yen. E baŋden kënë kën Acol Pol. Baŋdiɛn ye raan tëny ye bɛ̈n ëdë. Raandiɛn ca luel, aca luel ka kën thiik, ku ka nɛŋ nyan kën ëtök. Ku akïm Maluk ke thiik. I think anɛŋ some years can nyande ye teenager, anɛŋ some years in marriage, cï raan piɛc thiik wäär thiɔ̈k ke ye dac thiik. Yen ku raandiɛ̈n ya lueel akën thiik cï man ŋiɛc cän wek ke piŋ video loi ku wan acol kuɔl. Ye yen ja cɔl akïm Maluk dï man kɔc kuɔ na lueel en raandiɛ̈n akën thiik ku anɛŋ nyan kën tök ku atɔ̈ Australia tënë ku e col kë lɛ̈t ɛn for full 1 year kë lat ɛn ku ɛn some month. Ye la akïm Maluk dï. Akïm Maluk akën abɛ bï bɛ̈ɛ̈r. An cï video bï looi luɔi an clarification wäär ca tïŋ atɔ̈ wuɔl yekɔ̈u. Akïm Maluk akën abɛ bï bɛ̈ɛ̈r bï lueel të yen aa yen. Guɔ puɔl ë kënë. Ë kënë kënë akïm Maluk kënë en ajɔl man kɔc kuɔ. Because raandiɛ̈n luɛl ë raan kën thiik ku nyan kën ë tök ku ke alert all the time raan kënë. Ku acän wɔk la watch voice record acuk ke share cï man kan ya ke nyuɔ̈th week. Ca ke nyuɔ̈th en. Ku watch këda luel aka cu thöl. Ku jiël atuɔl ke nɛŋ fake account alert after we talk. Guɔ ja nɔŋ suspicion ke yen raandiɛ̈n. Okay, well, ye jal akïm Maluk da cak thiëc akïm wäär ku luɛl akïm da nɔŋ të cän ë tuɔi voice record. Akïm akël abɛ̈n bï answer. Nɔŋ të cän ë tuɔi screenshot. Akïm akël abɛ̈n bï answer. Raan cï la bɛ̈n, Amer Maluk ke la bɛ̈n. Ku accusation cï Amer Maluk cï lueel acï lueel ku lueel, ë? An ke nyan kën akïm wäär ye lueel adhil. Yen ke reason ben Amer Maluk abï laat wek kɔc kuɔ. Cän ca lueel raan ë dhɛn nyan kën ku ka kën thiik go Amer go bɔ̈ ku lueel cän because akïm ë rɔl ataŋ nhial ke lueel ye yen. Go Amer go jal abɛ̈n ku lueel ye yen nyan kën akïm ca lueel ë dhɛn. Ku wek kɔc kuɔ. Aca ke kueen wäär nyïïr ke Maluŋ Deŋ Kurkɛny. Aca Amer ye tök ye nyan Maluŋ Deŋ Kurkɛny. Kën Amer kën ajɔl ëtɛ̈ɛ̈n man. Mer Maluk aca jɔl ëtɛ̈ɛ̈n. Akën bɛ ben ke raan bï rɔt bɛ explain, ë ben ku cï thaa guɔ̈p ku lɛɛr ɛn. Okay, wël ka akïm ca ke bɛ̈ɛ̈r kë. Akïm acï bï lueel ku lueel kuɛrkuɔn aba ke lueel ë cïth wa gup ku lɛɛr wɔ ku je lueel. Të rɔt bï kuɛrkuɔn wei yï yär wën acol puɔl aba bï lueel. Guɔ ja lueel ku ja lueel ɛn an yär. Can wek kɔc kuɔ. Ë rɔt jök ke alar bɔrɔŋ yic. Can bɔrɔŋ ka yï wɔ yï wɔdhia. Ku acol puɔl kuɔl a yuël ke ye lar bɔrɔŋ yic. Ku yen akïm Maluk ë cöt ke ye lar bɔrɔŋ yic. Aca ja explain kënë. Ke yen wek kɔc kuɔ ya Mer Maluk la lueel wën ku lueel ca Nuɛɛr Mayɔm Gurëc ajɔl, ku Nuɛɛr da kën jɔl. Kë cïn Nuɛɛr la yɔɔt nhial ë because Nuɛɛr anyac ke nïn kan en kɔc ken thär ken yen Facebook yic. Ku rin ka yuël aye la bɛ̈n. Na bɔ̈ ku bɛ̈n rin ka yuël nhial. Can ayuël, ë ka ye jar wei bɛ̈n rin cï jal lɔ ka lɔ Palek kɔ̈u manë, ke ye luel a Palek ka ye Bor. Ë kɔn cïn ayuël jar butic, ku le col le bɛ̈ go jal luel ayuël ë mɛnh Bor ke le bɛ̈. Ayuël ka ye jar bɛ̈. Ë kë can explanation lo yen ke la ware wa Nuɛɛr Mayɔm, it was misunderstanding. Cak a Nuɛɛr atɔ̈ tënë, alë bï gɔ̈r piny, Nuɛɛr da alë ba gɔ̈r piny, acïn të can jɔl. Ë yen video wäär can ayuël bï lo yen ke le yïn yɔn nhial because yïn ke nɔŋ wɛ̈ɛ̈dun lueel wën a yɛn a bï concerning ayuël. Ë ka kuɔn cï wek kek pei wën a yɛn a bï ke wek kɔc ke family. I don't think nɛŋ tëdäŋ can jɔl yï Nuɛɛr, can acï Amer Maluk la lueel ca yï jɔl. Ku video wäär luɔi ye ke yen akïm Maluk ke lueel bï kuɛr kuɔ bï lueel të rɔt bï kek thïn, ku ayuël ka col puɔl yen ke ye lar bɔrɔŋ yic, ku ër jök ke alar bɔrɔŋ yic, ku cöt ke ye lar bɔrɔŋ yic akïm Maluk. Abï lë bï ba gɔ̈r tën yïn Nuɛɛr that yïn, acïn të rɔt can ɛn jɔl thïn ku ye misunderstanding. Ë just ca ayuël bï bɛ̈i, yen ke la yï bɛ̈i ku le yïn ë wëlkun wäär ca ka lueel ka looi, ku ɛn cï bï lɔ show du kɔ̈u wäär ku la yï yö yïn cï wok ku guɔ̈r awei. Ba la explain tɔŋ yï ku wɔ cï bï jam wäär telephone ku aca explain tɔŋ yïn. Ɛn wan yïn wɔ ke cïn tɔŋ dɛn, wan yïn yï Nuɛɛr. You yourself, you know it. Ë just because thär ke rin ka ayuël, ku ca ayuël abɛ̈i, ku reason yen bɛ̈i ɛn ayuël, ë bï lɔ bɔrɔŋ yic. Can ayak ke Maluk lueel bï kuɛr kuɔ bï lueel, wan a col kuɔl. Ë thök kënë. So yïn Amer Maluk, Nuɛɛr Mayɔm akën jɔl. Ba jal a dhul lɛ̈t kuɔ yic wek kɔc kuɔ. Amer Maluk aye la lueel ku lueel ye ɛn ë bï lɛ̈t mïth Facebook yic. Ku wäl ɛn Amer Maluk bɛ̈në, acïn mɛɛnh ca lar. Akïm ke ba bï jai thok wei that yen yïn cï rɔt la dɔm cin amac acie yïn. Cï man nhiac can ë puɔl ë tënë voice, video diɛ̈. Aca piŋ wek kɔc daai wedhie acïn ë rin ka akïm Maluk. Guɔ bɔ̈ ku juɛɛr, ku wël cä akïm ka luel na de kuada abï bï lueel, aca ja juiir abul ayuk bɔrɔŋ yic. Ku juɛɛr acol puɔl abul ayuk bɔrɔŋ yic. Ku juɛɛr yen akïm abul ayuk bɔrɔŋ yic. Ku bï ja lueel da ye ŋa, ye kuɛɛr ë ŋa bï jar wei. Ke ka wël cien ca ke lueel acïn raan ë ca lar wäär video diɛ̈ wek kɔc kuɔ. Na jɔl Amer Maluk la bɛ̈n ka cï bɛ̈n ku gɔl ëlä. Ku lueel yïn, yïn ya rac nyïïr. Man yïn kɔc cɔl ɣätë rac nyïïr. Cie kɔc ka tɔ̈ paanduɔ̈n man, cïn mïth tɔ̈ paanduɔ̈n tɛ̈n ye ke cöl kuaar. Yen ke lon cïn Amer Maluk ë bï gɔl kënë wek kɔc kuɔ. Alueel nɔŋ mïth tɔ̈ paanda ye ke cöl kuaar kuaardiɛ̈. Guɔ jal lueel yes. Mïth ke wai wai diɛ̈ atɔ̈ paanda ye ke cöl kuaar kuaardiɛ̈, ku kek aa ke luk ku ke wan ada cuek. Babaden aye cɔl Lual Acuek. Na la Lual Acuek ku thou, ke wai wai diɛ̈ la yɔŋ. Go baba go wai wai diɛ̈. Cän nya bɛ̈n aye diëëc paanden të yɔŋ ye, ë ka dïï kɔcken ku bï rëër kenë ke. Lon ë bï wai wai ka. Jal e yïn Amer Maluk, yen ke lon ë bï wai wai diɛ̈ kënë. Ku yïn, mɛnhdu, nyandun Amɛ̈ɛ̈r aye cɔl Amɛ̈r Maluk. Bï wun Amɛ̈ɛ̈r. Go la ku lueel ye wun Amɛ̈ɛ̈r, ye Thɔn Deŋ, ka ye cɔl Deŋ Thɔn, something like that. Guɔ jal lueel na ye Deŋ Thɔn, kï lueel reason. Reason cïn Deŋ Thɔn bɛ̈n Australia. Ku bï proof of DNA be nyuɔɔth Amɛ̈ɛ̈r ë mɛnh Deŋ Thɔn. Bï proof. Cän acï Amɛ̈ɛ̈r acï lueel, go la ku bï ku lueel, ha? Yïn yär. History aba created. Ban mïthku. Bï nɔŋ mɛnh thoŋdun ba tɛ̈ wei ku yïn ba yiën moc. So I will make up the story, story den ë cï jal make up man thiin tɔ̈ in a live video. Guɔ lɛl ke yen apiɛth lɔ bär ba luɔi make up ku bï moc. Ku lueel mɛnh dhiën cï mony pei cï dhiëthë. Ku proof aba bei tɔŋ yïn 100%. Ku yen, mïth ke wai wai diɛ̈ acie busted, aca ke lɛ̈k yïn nhiɛk kë bï keek. Bär lueel ye ŋu bï Amɛ̈ɛ̈r? Amɛ̈ɛ̈r ye cɔl week, ye ŋu lɔ Amɛ̈ɛ̈r bei paande ku Amɛ̈ɛ̈r ye cï thiaak? Bï reason lɔ Amɛ̈ɛ̈r bei pale. Ku bï reason yen Amɛ̈du, yen ë cɔl Maluŋ Deŋ Kurkɛny. Ku bï reason yen mïth ke wai, në ŋic anyuakë. Ku nɛŋ kë yiic duɔɔr, bï keek, ku reason bï mïth ke wac akan aca juiir. Amer Maluk ke la kɛ̈r wei akën juiir wek kɔc kuɔ. Ku aca lueel video diɛ̈ ku lueel paan pale, ë kum nyïïr. So ɣɛn cï lëu ba nyïïr aca ke lëu ba ke lar. Kënë ke të la wa lar mïth thii wan Amer Maluk ye la lueel an ë gɔl ë ku yen ke gɔl en. Because aye mïth ke wai wai lueel yïk mïth ke nyïïr ye ke cɔl kuaar kuaar. Kan cï mïth ke, ke ca bï gɔl mɛnhde dä Amer. Can wek kɔc kuɔ. Aluel nya ye an ya guëëc. Amer Maluk. But Amer Maluk. Mɛnhden Amɛ̈ɛ̈r ë kë lem kɔc ke rou. Acï, aluel ye mɛnh Nyarweŋ ka ye cɔl Ɣɔl. Ku ka cï Ajuŋ acï kë lem. Ɛn man an yɛn raan tëny nhial ye la lueel ya guëëc. Mïth thiäk kedhie acïn mony cï ke claim. Ee baba töŋden acïn mony cï rɔt jɔr ku luui ke claim. Ba jal adhu, aluel Amer Maluk, aluel, ee cï lueel wën ku luel bï story bï created, ku story de acï created man. Acï la lueel dhia ku luel nɔŋ mony cï dɔm kënë ɛn ca tääc aköl ca lec Madiŋ. Ee bɛ̈r padiɛɛr ëtök. Ku ler abï këde lueel. Yen wek kɔc kuɔ, nya bɛ̈n ë nyuc paanden të cïn dïr. Ɛn an yär, mïth akäcië, aa ka ke bɔ̈ akɔ̈u ciëën. Ku lon bï kek akɔ̈u ciëën, acol ke dït, ku jël a Nyarëny yär kek akɔ̈u ke dït, ku Nyarëny ë dhïth ke mɛnh very clean. Ku jël Abu Farara je yuer. Wek kɔc kuɔ we nyic zaman ɣɔn yuir Abu Farara yuir en kɔc. Ee kënë bï ya nɔ̈k, ku wɛn kënë ke disable kë cï ruai sign tök. Ku ka nyiɛc ke kɔc kɔ̈k atɔ̈ baai tënë man anëŋ kɔc yï bic ke yuir tënë stroke ruɛi kek sign tök. Nyarëc ë dhïth kë la guöc calak, abï dïr kë la calak. Na ɣɔn kë bï Abu Farara ku dɔm ë ɣɔn ɣɔn kɛr kɔc kek. Go calalu sign tök. Ku je cien gun medication can kɔc kïn ɣɔn kat. Cïn pan akim tök ku acïn ŋö. Go meth go cool piny ku nin piny, na ɣɔn le pa ɣɔ̈ɔ̈r, ke ɣɔ̈ɔ̈r kë cï ruai. Yen ke disability Nyarëc, aya Amer Maluk la lueel ye nɔk wën, ku ka cie nɔk. Na aya Amer Maluk, yen ke lon bï mïth kënë tɔŋ wɔ wan Amer Maluk. Acï Amer Maluk la lueel wën, so mïth akäcië, acol yär ë thiaak, ku ɛn an yär ɣɔn jɔr keek, gokë la South Sudan, jël ke Kenya lek South Sudan ku dɔ̈ŋ thukul yic. Can an ë tɔ̈ high school. Go baba go luel ba thukul dië ba lök thöl. Guɔ döŋ paan wulëndië er jöŋ nyɔk. Nakuru. Ku la mama ler Bor. Can an ë cï döŋ few years ku ba lök thök. So na la mama ler Bor ke mïth thii ka jal adïr, acie ka nyic na dan nɛŋ yïn nya ë bɛ nyuc kaman and all this. Na jël kaman je ben ë kaman ë kɔɔr a even gök akënë gam. Kï dhiɛc yen raan yen kuany cök abï bï kɔc baai thok aba bï nyuɔ̈c cï raan cïn gök gam. Raan de ya Mer Malul a lueel ku lueel ë cä tac. Abï ku ja kaman nyuɔ̈c. Ke paan Madiŋ ayen Diŋ ayen tuɛny dhaman yï pen dhorou pen bɛ̈r Diŋ ai tuɛny arën Madiŋ ë Bor. Ke Diŋ ë jal tuɛny. Ku ɛn anec cï thët, malba ke ɣöör thar, cïn wek acom ë kɔ̈k, ku ka ɣöör thar, go pïu, go ke wɛɛr malba ke, guɔ kaman wan ɣöör. Ku laar malba kec, lɔ ku tiëŋ cuïn ken can Diŋ ë lök tuɛny lany time ke ŋoot wek ke wɛ̈t thii. Guɔ lɔ ku bɛ̈i cuïn ken. Ër jɔ ŋa të yïn cï lɔ̈k bɛ̈n, bï yiic. Të dun bï de, tueny Diŋ thïn acï Diŋ mok rɔt ke go bɛ̈n ke kat ku le pïl nyuɔ̈r, kuan tɔ̈ malba kec. Go ŋadï go kaman yöör. Go kaman tïc ye yïn ŋa because cie raan nyic. Go kaman go rɔt lueel, go yɔn nhial bï kë kat tɔŋ ɛn ku lueel ye ŋa ke tɔ̈ ɣöör. Go alɛ̈k ken ke kaman. Go lueel o yïn ka, yïn röör ayï ke bɛ̈i baai ëtën. Go lueel ya ër jɔ why not alë ba kaman cä bɛ̈i baai ëtën. Tënë ka cï wɔk jal aröm malbak thok wan ër jɔ ŋa tëny. Ku kaman atɔ̈ ɣöör ku baai amec yic. Ee ye two floor. Can zaman kënë bɛ̈i ake them keek, so wa cï ke la them floor ti gɔn wun tok la looi thïn. Ku dɔ̈ŋ malbak kënë wun dït on the other side of the floor cï them raan pei. Wa cï la yuir floor baŋ ti ku kaman ë la döŋ floor baŋ ti. Në bɛ sa ja guɔ bɛ̈n bei, can wun mama cie ko tum. Kënë wun däŋ ë nyar weŋ. And the other next door, ë paan ŋut dït. Kɔc aa ja guɔ bɛ̈n bï ku dɔm wɔ wan ër jɔ ŋa tën jɔ luel ye ŋu ke wek guɔ ja luel ku luɛk ka luel nɔŋ kë cän kaman nyuɔ̈c. Go luel ke yen apiɛth. Wɔ cï keek jal jony at the neighborhood. Go kaman go luel ku luel yɛn a jäl man ka lök kɔc kɔ̈k kuöc lööm. So aŋuän ba tiit, ku bï nɔŋ raan bï bɛ̈n, ku ba ja jäl. Kaman ë ja tiit, ku jël explain ye ŋu ke wɔ wan ër jök. Ku jël ër jök je këde explain, ja baŋ de explain, ku jɔku jäl. Cïn mony diɛn ë cï dɔm kënë ɛn a Mer Maluk. So we cuk lueel wën ku lueel stories aba ke make up. Ku ka ca ke make up a deal and they are all lies, ca ke proof. Can ɛn an yär. Ë ɣɛn cï dɔm wan moc, kë ye ŋu cï ɛn an jal thiaak mony. Ku ye ŋu yɛn a jal a dɔm Bor, ameda. Yɛn a jal a dɔm Bor wan moc. Ku cie ɛn dɔm Kenya të dït wäär diëër ɛn Kenya. Yɛn a jal a dɔm dhaman la ɛn nöm Bor. Ku ë mony bɔ̈ kööl tök, ka cie yï mony cï ka nyuöc ë nyuc ë one day. Yen a yen ye jal a dɔm këna, ku ë mony kënë gɔ̈k gam. Na yï that story dun ca make up, you believe. Ë ke yïn ka ye touch mony kën yïn gɔ̈k gam, cï man ɣɔn tëëcë. Tëëcë, col ŋa, col gou. Tëëcë en yïn paanduön ku dɔm akïmi. Luelda, jaida. Akïm Maluk kën ë dɔm, abï col gou abï röi woi thar, abï pil woi thar, ka ku ma paanduön ala geŋ tɔ̈ koor nɔm Amer Maluk. Jaida. Yen ka ye cɔl guëëc kënë, ku ɛn anec kënë dɔm. Ë because my little brother akuc na dan en kaman bɛ̈n ba ë ke cï kaar kënë kɔc. Ku wa ke yuɛ̈r malbak thok. Wa ke cï yuɛ̈r wën tɔ̈ kaman thïn anyï jöŋ. Mɛnh gon. Ba jal bɛ̈n yadäŋ. Guic. Guic du yïn Amer Maluk yen ke kërë tëëc cï col ë. Col ë gou tëëc en yïn abï akïm abï dɔm kɔɔr bï nɔ̈k, go lueny ë woc thar. Monydiën akën bï lueny ë woc thar. Wa cï bï keek go tiit. Can adë kë historia kuc lööm, ku luel ake wɛ̈ɛ̈r ë mony cï yär nyuɔ̈c ke kï, ke go tiit can bï bï juiir. Ku juiir ë jɔŋ ateny baŋ de ku thök, cï man cien bï thök ya. Ku ë mony bɔ̈ one day. Aka cie yï mony cïn gɔ̈k gam. Ee nyuɔ̈c ku bɔ̈ deŋ straight away ben wɔ kën jam. So guic ke ku dun dɔm col gou yïn. So dun story du la make up ku ba bï luel ka ba bï ruɔi yär kɔ̈u. Ku ë ca la ka ca cal wën apiɛth ku luel stories aba ke make up. So stories abï ke ya tïŋ Amer. Na cak la ba thiëër ba make up, ë ka bï ke ka tïŋ anɔŋ story bï ya duk, ku story cï duk. Ë Mayɔm col ë cä tääc aŋu cien mɛnhdië claim. Ɣɔn cien col gou cien ë tääc. Yen ke kɔn cïn meth bï jɔ̈r Deŋ Thɔn cuɔl, ka ye cɔl Deŋ Thɔn, ka ye cɔl Thɔn Deŋ. Aca bï jɔ̈r yen nɔn ku kuɛny col gou cök agut cï kööl aŋoot ke ye meth claim. Because mony cïn tëc kën ye. Yen ke pɛ̈i la kueen an adhil meth ka lueel kë mɛnh ë mɛnhdië. Yöŋ yen cï raan mɛnhdië kueen. Deŋ rɔu ya deŋ an cï dɔm wan moc. Yöŋ deŋ yen pale ka bɛ thiak ka meda. Ënë kën Palek athiaak, because monydiɛ̈n ë mony kec piɔ̈u. Ku family diɛ̈, acie käc thiëk diäl arurur, acie thiëk second hand amer. Paandiɛ̈ acïn ë thiëk second hand thïn. Ë tuk kënë. Guic America, yïn jam kɛɛnydu arëtic. Ɛn ane keny ku historia kɔɔr bï wek a feel ashamed arëët mïth ke Maluŋ Deŋ Kurkeny. Paan Maluŋ Deŋ Kurkeny we nɔŋ yic kɔc riëëu keek. Na ye Deŋ Kurkeny ril abɛ̈n alɛ̈k aa keek jɔ̈k awälɛn kuɔn ke. Ku we riëëu keek arëët. Yïn kɛɛnydu ayï ciir arëët ameda. Ku la wään muth nɛŋ liɛl tanur acɔl nyan akëm. Leer thïn yen ke gɔl juëër kɛɛnydu ku kuany cök ameda ku cï luel akëmda. Jɔlku tɔ̈u topic. Yes, yïn cï kɛ̈ny amer, but ayakë ja pïr ye röör ke dhïc ku röör ku ake rou. Muɔny ɣöl, ku muɔny abï panɛ̈da. Kek ake keny yïn. Go lueel nhiar ŋade, nhiar current husband du. Your current husband mony tök kenë yïn, go lueel yen nhiar. Go dik. Can nya. Nyal ëbɛ̈n aye keny ku reec mony cï keny. Can sometime anëŋ röör yïn ban yïn nya bï la tuɔl kɔc dï nïm tueŋ, ku lek yï keny. Kec ke cï ke kɔɔr. Go mo röör cï keny go ke rɛɛc, which is normal aye looi. But question is ameda. Na ye Matiɔm wäl Nuɛɛr yen ë nhiar mɛnhkëi. Yɔŋu yï bɛ ca tëëc kɛn yï col, col geu. Ku dun ë kalam farik geu ku nɔn ca ë tëëc kɛn yïn. Aba la tuɔl kï liac mɛnh Deŋ Thɔn Cuɔl, ka ye cɔl mɛnh Thɔn Cuɔl, Thɔn Deŋ. Yɔŋu yïn bɛ la liac mɛnh Thɔn Deŋ. Ku ye tëër yï Thɔn Deŋ kɛn col geu. Ku cï ya mɛnh Matiɔm wäl Nuɛɛr. Kënë ke guic cï nyan wulën dië. Ku yïk nyan kuar kuar dië, can wek kɔc cöt kɔc juëc ke wek ka ya kuar tɔŋ wɔ. Nyan kuar kuar wai dië. Kënë ka ye cɔl guic. Kiɛn meth tëër kɔc ke rou. Ku cɔl rɔt ca le liac mony luel yen, mony cie mony nhiar. Nyal ëbɛ̈n. Nyal ëbɛ̈n ë monyden nhiɛɛr aye tɛɛr aka cie ɣämden. Acï liëu winy mony dɔ̈k. Yɔŋu yic ca liëu ɣäm kɔc kɔ̈k. Ku cï ɣäm jal kum ba tiit bï ya kër Matiɔm wäl. Kënë ke guic amer Maluk. Well, yïn cï guɔ jäl bär Australia kï liac. Yïn kï la paan yï mony, mony yï ruɔ̈ŋ meth. Yïn kï la paanden, yïn cï bɛ̈n Australia bär ku dhïn meth ku luel yï tiŋ nyar ween. Go bɔ̈ ku luɔny rɔt piny Adelaide amer Maluk. Bär ku luɔny rɔt piny. Maŋ Bible yic dan akën tëc wën guguën gäi. Të kën yïn tëc wën guguën gäi kuei, kïn maŋ Bible yic amer Maluk. Të cïn tiŋ guguën gäi, kïn maŋ Bible yic nyan wuur. Guguën gäi ku kïn tiŋ kɛm ka yï ɣɔm tɛ̈n yïn maŋ Bible yic. An cï ber kuën Barkazal aya lɛi. Ameda, na yï jal luel yïn bɔ̈ yïn ye tiŋ Deŋ Thɔn, ka ye cɔl Thɔn Deŋ. Ë anuan rinke. Aya yuria. Të yïn tiŋ de ka luel yïn bɔ̈ wën mɛnhdu kïn ye mɛnh ke yïn ye tiŋ paandu. Ke raan bɔ̈ ke ye tiŋ baai. Acie bɛ bï tëc ke röör kɔ̈k mɛnhkëi. Yic thiɛɛi je yïn aluel ca meth lɛɛr nyar weŋ ka ye këdäŋ cɔl ɣöl kɔ man nyar weŋ ë adil. Na yï bɛ bï lɔ yïn tëëc wën yï guguɛi. Ku jiël adun wasakaai kun kɔ̈u wäär yïn ke la dek miäu kë lɛ pei kënë keek. Reason yïn a tik kou kënë ka ye cɔl guic ba luel an e bɔ̈ kany ye tiŋ nyar weŋ ku yï bɛ bï ŋot yïn tëëc wën kɔc kɔ̈k. A wäär ke Matiɔm wäl ë mɛn lɛ lir piɔ̈u cï kɔc kuɔ ë miskin ya kuani. Go set up yuku guei ku buk ruŋ ë cin amer. Ku cï luel amer yïn nhiar ɛn aŋu yï lɔ̈k dhïth pei. Go këde go gam. Miskin ya kuani. Ruŋ ye cin guguei. Ku ka ye jal tääc ku tëëc guguei. Amer ate yuku guei aŋot man jam ɛn kënë Matiɔm wäl. Kënë ke guic amer Maluk. Ayï luel nya ya tiŋ a Nyuɔn Kuɔl, Nyuɔn Kuɔl acie bɛ̈n Melbourne ba bï tääc waga waga. But yïn kaan ye wëër kuc dɔɔk nyan kɛi. Kënë ke guic amer Maluk, an ca guic. Amer Maluk ka yï luel nhiam. Ku luel mama dië reec yen ɛn cɔl Wat Acol. Ë very funny arëët. Paan Pale bɛ̈n a nyic story mama. Mama ë nyan Sultan. Bï rɔt ŋuany ma biëc mama. Ku Sultan raan ye la bï trusted abï ya Sultan acie raan en guɔ̈u kala rurur. Ayï luel wën nɔŋ kë ba bï luel atiɛt wëëdun ba bï luel amer Maluk. Mama ye cï reec, mama was a very beautiful girl. Anyic raan ëbɛ̈n. Ku ke kɔɔr Palek juëc ëbɛ̈n ë cie baba ye tök kɔɔrë. I think anɛŋ të cän work show da looi ɣɔn. Anɛŋ të cän work show da looi ɣɔn. Go röt thii ke ye ke tuöc mama Palek ke kɔɔr mama. Mama ye tïr Palek. Acï bï juiir, ë Beauty Mama acï bï lueel Ayuen Majöŋ Paka acï bï lueel Beauty Mama. Ku aca ka ke ke kuc dɔɔk ke paandu, ka lë bï Beauty Mama lë bï ke juiir. Mama ye tïr Palek Anyujöŋ. Ë cï le kuany, cï mor a le kuany ke cï thok riök riök. Mama was very beautiful. Aŋot kërë dhɔŋ ë thok. Ë tïr tïr yen ke dhoŋ mama thok. Can ë kɔɔr bï jɔr ë bul, cï bul wäär ya Ayuen Majök ye lueel lueel ke diɛɛr abënë, abï guër tuɛny ë kɔ̈u. Të yïn piŋ Anyujöŋ, ke mama nyan thek ke cï nyan Sultan. Lueel kuaarda, mɛnh Ayuur. Lueel kuaardu, mɛnh jö. Ku lueel kër bï amɛr aŋu, be la dhuɔ̈p Palek. An kan nhian cï reason bï wai wai diö. Aca juiir bï reason bï wek Anyujöŋ. So mama ë tïr, ku lueel abï jɔr bul kɔ̈u, ke diɛɛr bul, bul wan yen guër lɔ bï tuɛny ë kɔ̈u. Tënë ka cïn mama bï dhoŋ thok, ke reec kɔc. Go mama dhoŋ thok. Because ë kɔc rɛɛc ë baba dië ke kɔɔr, ku baba ë cï lɔ tɔŋ, baba ë tɔ̈ Juba cök. Na wan la baba le bɛ̈n 1989, almost 1990. Ken bɔ̈ ku jël ke relationship de resume. Ku jël bɛ̈n baai. Ayï luɛn ya ya cɔl Wat Acol. Ë yiidu, ane cɔl Wat Acol. Ane cɔl Yär Tuŋ. Yär Wat Acol mama. Yïn cï nɔm määr Yär Tuŋ ë thok. Ku wɛn paan Palek. Ɛn ane, ɛn mama dië bɔ̈ baai, ku dhuk nɔm baai. Paanden, nyan Sultan Aŋuany Mabiëi. Anyic paan Bor bɛ̈n aŋot cï tui Anyujöŋ. Go mama dië dhuɔ̈k nɔm baai le dhïth. Na ɣɔn dhïth, ke kɔc dït paan Yär Alɛi jɔt rot, la ku cie ɛn ane cɔl Yär Atɛ̈ny. Yär Alɛi. Ku jël ɛn nyööl can Yär bɛ̈n aye nyööl. Jël ɛn nyööl Yär Tuŋ, Yär dhïth Acol yï ke lueel. Ku kë yen acɔl Yär Wat Acol, wɛŋ Acol cie ɛn. Yen ɛn la cɔl Yär Wat Acol. Acie ka ke rook ke mama, aguëëc. Stories aba ke make up Amer Maluk, anɛŋ story bï ya duk ku story lueth. Story ba ya make up for me abï bï ya döŋ ke clean. Ku story du abï ya la rok ë biric. Ai ɣɔ̈k ke thiɛɛk keek. Wɛŋ Akuac. Aka nɛŋ din yï kɔc kɔc ye ker cï kuac loor, cï kuac dhiëëc luaŋ atui. Ë woŋ paanda ke dhïth Acol ku Acol mor. Ana luel wuɔr akuɛŋ keek, ke wëër aye tim before kën raan bɛ̈n bɛ̈n. Na lööny wɛŋ Acol lööny wëër, ke ɣɔ̈k wuɔr Palek bɛ̈n ajël awär Anyujöŋ. Yen ke reason yen acɔl Wat Acol, because yen ke ë yɔɔt wär, ɣɔ̈k ku luel a ɣɔ̈k akuɛŋ keek anɛŋ ɣɔ̈k rɛɛc bï la wär. Ke wɛŋ Acol ë lööny wär, ke ɣɔ̈k ajël. Can ɣɔ̈k aa riöc la wär tit kuɛŋ ɣɔ̈k. Yen ke reason yen ë luel ake Wat Acol Anyujöŋ. Acie ka ke rook kama. Ye mama ja rook ade kueer tïr. Ake kɔɔr Palek kɔ̈k. Ku reec keek abï them abï jɔt abï dhoŋ thok. Ku bï ja rɛɛc ade man kue nyan Sultan Aŋuany Mabiëi. Paal Mabiëi Deŋ Biöör. Cie paal arur rur Anyujöŋ. Cukë cök la waak alë ku bär ba bï lueel. Cie kë kɔɔr bɛ̈n kɔc la bɛ̈n kënë wasaŋ pek kɔc cuet. Ca piŋ apiɛth aguëny madit. Tiŋ yï ku guɛ̈n ë gäi kuei. Kën Matiɔm wäl Nuɛɛr ku wasɛɛk kɔ̈k ca ke be lueel. Ë tök kënë. Guic aca lel thok. Ayï lueel nya ku lueel nyarënyda. Ï në ku kë nyɔl ku cï thou kë kënë yic tëë. Anyujöŋ nyarëc anɛŋ wënden cɔl Ër Jök bï lɔ 17 years man. Nyarëc acie yic tëë. Ku nyarëc akën kan nyou. Të tök ɣɔn tɔ̈ ye nuk tënë. Ë na yuir. Can yen ɣɔn nyarëc ɣɔn bï wɔ Kakuma bënyde cï ja wëëk ku ke cï dïr. Na ɣɔn bɔ̈ ku leer ë lɔ duaar bï la them go la yök yen abu farara den kënë ë pïu acï ke looi in the brain ku ka cï rɔt ber operate. So that water, na cï la nhial, ka yuit en. Because anyiɛc ke anything to do with the nerve system, anɛŋ problem. Ku yɔŋ ya rɔt bothered by explain, ayï la cɔl nɔ wën, but aca lë ba explain because yïn anyi jöŋ kin ka la thukul. Yïn kin wäär adhom ba la thukul ku bï la tääc röör paseli. Ayïn kin gät anyi jöŋ wën ë monydun yï gär cin. Matiɔm wäldun ber gär cin, tiŋdun ca lɔ̈ŋ mɛnh ke yï riɔ̈ny ca kur ba yï mar ë tɔŋ yic. Dun ë la gär cin amir. Yïn kï la thukul, you won't understand. Ye bɛ̈ny ŋu, na cï lɔ into the brain ke yɔŋ ye looi. You don't know, I will not even bother to explain it. Because acï bï understand. Aguic madit. Kën yen ke ye problem Nyarëëc, abu farara ke yuit ku tëë piu into the brain. Trauma. Trauma kën yen ke ye yuir. Go yen piöth nu kutën. Because ayuku dam piny të cien ayuir cï rɔ bï nɔ̈k, so ku nu ke still e ŋot ke la ŋade. Nyarëëc yär akën kan nyuɔny nyi paan pale war aŋom dït cieŋ. Mɛnh e wac akën nyou, ku acut tëkëc. Yen kan nya yï la jai ku luel ku wulën, Majaŋ Deŋ Kurkeny, may his soul rest in peace, e raan very handsome kɔkɔ. Ku ke tiɛɛl col amuk kɔ Maluŋ Deŋ. Ke nɛkë. Ayï luel nya ku luel ke thëth. Okay, aba guɔ gam e thëth. Yen kan ca ja moth ke cï thëth, yɔŋ ca ja bï luɔi yen wäär aguic madit. Wën anyi jöŋ moor par ɣöm ɣöm. Wën akim, yɔŋ ca bï luɔi yen wäär. Aca guɔ nyi ye thëth, cï man yïn aluel ke thëth ke ye raan rɛ̈ɛ̈r. Majak ala ra ye raan rɛ̈ɛ̈r. I believe it, ku yen kën yan ë gɔ̈r. Ee raan rɛ̈ɛ̈r, ku yen ke ya hard worker paanduɔ̈n. Ake tiɛl ke wei. Because of mälde, can bï mälde bï lööm ben la thiik ke diäär ya ke piŋ ye ke kueen paŋ paŋ. Yen kan wäär ca ja guɔ moth ke cï thëth, aba guɔ gäm yïn. Yɔŋ ca ja looi. Can aluel nhial mɛnh wai wai kën ku tëkë ku yen ke kën ya ya lɛ̈k bïrdu. Ake dhïth kan aŋun piɛth den cɔl er jop. Malual meth, cï kɔk adï caal. Alɔ 17 years old aguëc. Mɛnh Majak ko, Majak ala ra ko. Yen kan ca luel ke thëth, ca jal bï thiëët tik, dï can e thëth. Ya Majak ala ra ba la thiëët tik amer. Yɔŋ cän ku wek Gäräŋ Maluk cän wek ke thiëët tik ku yen ka cï miöl. Na ye miöl ye ya nok. Ke Gäräŋ Maluk e miöl yadäŋ. Ya Majak ala ra ba jal a tiŋ, kan ke ja gɔl paanduɔ̈n kɔc ya Deŋ Atem. Kan ka dɛŋ miäu moor. Kan ke jal thiëët tik. Yen kan cï nɔŋ mar kenë miöl, ku miäu thïn. Kɔn jal thiëët tik däny jöŋ madit. Yen kan aca juëër yïn, ë la kot yï bïr. Le ben wek kɔc kuɔ. Yen ke kën ya ca juëër ama ye cï reec, thïŋ mama ca juëër yïn. Bär ku juëër thïŋ moor mia. Ayï luɛl wën ku luɛl mama dië. Tiŋ col cin. Yïn nyi cuɔl cin mama dä mer Maluk na yïn cie bï kuany ka cam kek paanda. Wäär kuɔ̈i ɛn paanduɔ̈n thok. Akuɔ̈i man ya Deŋ Atem col cin ka ɣeer cin aca nyic. Because an kën ka la paanduɔ̈n, an kuc paanduɔ̈n thok. Ke ya tom tiŋ ke la nɛmɛm koor nɔm të ler wɔ kanitha dhun 7. Ku ye yïŋ wic la nɛmɛm thïn tɛ̈n, I don't know. Yen kë wäär yï luel paanda anɛŋ yï ɣön tök aguëëc madit, tiŋ yï ku guɛ̈n ë gäi kuei. Paanda yen nɛŋ yï ɣöt ke tup ke rou. Wun zingi, kë ye tup, ku wun töŋ noon, kë ye tup, ku wun dïïl awai. Ku jël amäl baŋ cï piäär nɔm jɔl lon aguëëc. Juëër ë yan ɣöt ke tɔ̈ paanduɔ̈nda. Yen kan wäär yï luel ku luel ë yan an nyan ë cï jïl, ë ye yïn ë cï jïl, yen kek yen yï tääc baai. Can jïl, na yen ë jïl, yen kɔc jïl kënë. Ka ŋuan ja rëër kan cï jïl, can ba jïl bï röör ɛn a tääc baai. Ku ba liaac mony kuöi, cï man cɛn yï liaac mony kuc. Ayen ka yen ë mɛr riɛŋ ka mi col geu kënë muɔny nyar weŋ. Kënë Deŋ Thɔn ka yï cɔl Thɔn Deŋ. Ku bɔ̈ ku luel aka nɛŋ monydiën nhiaar. Story du ye mat. Luel story nyan yen kukul du mat kën yeda. Atɔ̈ ke nyïïr ke röör röör wäär. Ba lɔŋ da tënë ku röör ke nɔn rɛɛc ke ke röör acï ke dhiɛl. Akël atɛ̈ cï yiëŋ cï yïn mama. Akël atɛ̈ cï yiëŋ. Tiɛɛl yen kek yï lueel yïn Amer Maluk. Ku yen kek ca juëër yïn acï raan cu til panda cï thou ke kïn ku kääc. Tiɛɛl kek yï juëër arëët. Cë mïth ke wulën ka til keek tënë. Mïth ke wulën a til keek. But acä ke bï bɛ juëër, acä ke bï bɛ̈ɛ̈r because a kaar kën ë bä ke puɔl. Ku acie nɔŋ kërɛɛc cï ba lɛ̈k week, ë can til Amer Maluk week. Yen ke kaar ba luel til mïth ke Maluk ë Deŋ Kur Keny til ke week. Yen ke kaar ba luel cïn kërɛɛc cï lɛ̈k week. Amer Maluk. Yen ke kën ya ca lɛ̈k yïn cuɔl mama cin, mama cï cin col, yïn nyic cuɔl mama cin ëdë, mama tiŋ Malual. Cin col, cï nyin col cï moor. Moor kï cï la ke nyin na col col acïn roŋ acie tïŋ. Yen ke raan lë bï cin cuɔl kënë because ë macäär ëbɛ̈n acïn të thiin ya tïŋ ɣɔn yan ë tïŋ. Alueel ye moor ye ceŋ top. Yes, aya gam ameda. Ama acie ceŋ top ku moor ë ceŋ top. Can moor alen ye bɛ̈i pa wël dök ëcö. Go bɔ̈ ku riŋ ë Madiŋ të duɔ̈n wäär yen wuɔ̈r yen alim. Wek kë wäär cï lim nyic Madiŋ wek ɣɛɛc Buɔɔr. Wek Buɔɔr alom bä ke lom ɣööc yiic, bä ke lom ɣööc yiic, can bï ben ke we bï mum. Go moor bï duɔ̈r kɔ̈u top. Ben yen aa lööm ëtɛ̈ɛ̈n. Ë ka wäär yen wuur ke rëër Madiŋ, ma ye moor gam ë dugak, aguëc. Yen reason ë ke ye moor ca rëër topic. Aluel mama la ca ka mal bä ka ceŋ top. Cï moor top jal a ceŋ mal bä ke cï duk we bï pa wël pan ë Jiëëŋ. Ku bï ku luel ake tääu top piny, so go nɔm jal määr aluel ye top ja ceŋ everywhere, can ë bï cuɔk ka rɛp piny wäär yen wek ke kɔc ɣaac. Wek kïn kuan kɔc ɣaac. Kɔc Maluk Deŋ Kurkeny. Ca lɛ̈k yïn wën ku luɛl Kurkeny ba ŋa ba wan kuɛm bï lui diɛl kɛn week, jɔ̈k ke Maluk. Ku acie Maluk ëbɛ̈n. A bïn moor cɔl akëm ku yïn. Ma lil tanurai. So yen ke reason yen moor yen, yen ŋadi cieŋ can aluel ye top ja cieŋ everywhere ca gam yïn kënë. Ca yen yïn. So kënë yïn Amer Maluk yen ke kë ca lɛ̈k yïn. Dun history keny du ber bɛ lueel. Ku dun history reec ama du ber bɛ lueel ama ke kë ca lɛ̈k yïn ku abï lɛ̈k yïn. So ku guic ke kë ca lɛ̈k yïn, guic ë la rok address du thok. Acol nyin. Guic ë la rok address du thok. So cuk le wën story sa ba ke make up, we kɔc dai aba jal tïŋ, yaŋ amal ya guic wa wa Amer Maluk. Ku yɔŋ yan moc la, tɛi la gɔl mony kën wɔ gɔk agɔk akën gam. Ku ya röör ke ye gɔk kën aya ke wan ke cï tɛ̈c kën yɛn. Cien ca ya lueth kën Amer. Ca luel wën ku luɛl ba luel. Luel mony ye tɛ̈c kën a. Mony yï luel gal nɔŋ mony juën, nɔŋ meth kën yɛn ba luel ku wɔ bï la DNA abu proof anyic jɔŋ. Ku DNA mɛnhdun a we luɔi proof na ye mɛnh Deŋ Thɔn cuɔl ka ye cɔl Thɔn Deŋ. Nyi jɔŋ. Yɔŋ yen cie raan däŋ rɔt bɛ jɔr, bï mɛnhdhie bï claim. Ku ye mïth ku ye ke, ye mɛnhdu ye claim. Yïn yï la jam wën, ku luel ca cïŋ wa diäär moc cä. Ku luel cien piɔ̈u ca kuɔi mu. Cien appreciation. Ca tiŋ ŋe gɔŋ ɛn baai tënë. Ca lar. Ameda yïn pit arëët. Ku raan la yï lɛ history kënë yen ke pit acie, të thiin akën yïn pit, ë raan la yï lɛ history ka cï piɛr. Ɛn an yär, we kɔc kuɔ. Aca lueel wën ku lueel aya nyuc paan kuc dɔɔk. Bor ɣɔn thiɛɛk ɣɛn. Alueel aya reec gɔ anyuc kuc dɔɔk. Ku ber a bɛ̈i Australia ku nyuc ɣɛn kuc dɔɔk. Kë ba jal lɛ̈k yïn kïn Amer Maluk. Nyan paande nyiëël. Ë thiaak kuc dɔɔk yiicdu. Ba nyiëël arɛ̈ɛ̈r kën wɔɔk, akën kuc dɔɔk akën ke ɣäp. Arɛ̈ɛ̈r kën wɔɔk paanda. A paan wäl en a nyuɔ̈c thïn. Yen ka tɔ̈ wën paandië yen ye babadië. Yen ka tɔ̈ wën thïn kën diäärke. Ayan e nyuc wën paan adönydië. Kën nyïïr bɛ̈ɛ̈i cë. Ë just cï nyiëël, yï tök ye tiŋ kuc dɔɔk, but ba ye cieŋ including wën paandië yen ye babada. Can babada kɔn aguɔ ke thou. Ku jël wa lɔ̈k dhiith. So wën paandië ye tɔ̈ paan yen ke nyuca. Ku bada mama. Raan rɛɛc yï wën paande bɛ nyuɔ̈c ëdë. Ku raan rɛɛc yen thii ker 1 week. Tiŋdië lɔi 1 week abac. Lɔk akën 2 weeks dëër. Na ŋa rɛɛc gɔ bɛ ker 2 weeks, gɔ bɛ ker 1 week. Ëdë ŋuɔt ɛn kënë ker man ameda na ŋa rɛɛc ca raan rɛɛc, acie ker, acɛn ɣɔ̈k ke gam. Tiŋdië lɔi 1 week abac. Just 1 week. Yen ke ker tiŋdië yup ku thök, because paandië ake tök ke ready. So wan e jɔt straight away. Ku loi report, ku luel wën paandië bɛ̈ikë, ku tëë ɛn tiɛɛr yic lɔ ku wan monydië, ku lɔ ku yup tiŋda, ana ye weekend kë tiŋda thök, ku jiël ku lɔ ku marɛɛŋ tɔŋ marɔ̈ɔ̈dië, Ku lɔ ku dhuk, bï ku lɔ ku dhuk Kenya, bï monydiɛ̈ bï jäl Anyijɔŋ. Thiŋdiɛ̈ acie thiŋdu la rur rur. Kenyku kïn wäär yic tajir. Cä käk muɔny abï col kenë muɔny ɣöl ɣɔn cï Kenya. Wek kën käk muɔny abï col kenë käk muɔny nyar wek. Akën ke ke col because këduɔ̈n ee ye business wek kɔc cäm kɔc. Yen ke ke ca juɛɛr yïn atop. Tiŋ gu guën ë gäi. Kenë Matiɔm Wäl. Na le bɛ̈n wek kɔc kuɔ. Aya Amer Maluk, Amer Maluk ke la path arëët, instead bï lui deal kenë ɛn an Yär Ateny. Ke la ɣet kɔ̈k ku ala ke e paan Yär Alɛɛc cï la dëër. Amer Maluk ayï lueel wën ku lueel ë mälda wɔ kɔc Yär Alɛɛc. Raandun ca la attack nhial ye Deŋ Athɔ̈r. Mälda wɔ kɔc Yär Alɛɛc yïn wɔk panɛ̈da. Aguëc. Ku lueel ya dɛ̈ŋ ku lueel pale kënë dökic. Acïn kɔc juëc ke le yïn many mël ke kɔɔr nhial kenë Deŋ Athɔ̈r. Aguëc Madït Bɛ̈ɛ̈r ë cï pale thiöi. Na thiëi pale, ke kɔc nɔ̈k. Na në kɔc kë kɔ̈k kɔda, ee tiŋ number 4. Ee tiŋ number 4 ɣer jöŋdït, Yär Alɛɛc ee tiŋ thii. Mïth kek aa ke kor mïth thii. Ku wët kɔ̈k aa ke nɔ̈k. Ë tɔŋ ë Bɛ̈ɛ̈r Aguëc. Yïn ke kuc history, ku ba history ja nyic de yïn bastard. Mɛnh kuan kuc. Na kɔɔr ba kuanduɔ̈n nyic ke bär ku juiir yeŋu bï amɛɛr. Go Yär Alɛɛc go mïth ke jɔɔr. Because Bɛ̈ɛ̈r ë cï pale ë cï nä piny ka cïn kɔɔr riɛl cï bɛ döŋ. So insecurity ë bɛ̈n. Ku kɔ̈k kɔda Yär Alɛɛc, ee ye tiŋ thiin koor. Ku ke tiŋ koor ë diäär cök ciëën, acï pïïr acï nuan nɔn cïn monyde thou. Go ŋu looi, go la paanden, cï raan cie la paanden. Jiël kenë ka thiiken ke tɔ̈ kɛn ye ku leer ku muk mïthke. Gokë la ku piŋ röt. Mïthken ke ke ŋuan, wɛ̈tken ke ke ŋuan, ee ka ke la muk, ku ka ke la kenë kaken. Kuar kuarda ye ca cɔk. Ee neŋ kake, yen ke reason yen thiëëk diäär ke ŋuan. Ee la ku muk mïthke. Na wëi cï döŋ kuaar cï döŋ kë thiëkic. Yeŋu cän pale ken yen bäny, yen bäny bɛ kuɛny cök mïthke Yär Aguëc. Wɔ cie kɔc very important, yeŋu yen bäny jɔt pale. Bï kuɛny cök wɔk panɛ̈da. Yeŋu cän yen ja guɔ yen kuaar, cän aluel wën ye wek ye kɔc ya bäny. Aluel ye wek kɔc ye ya bäny. Ku panɛ̈t, wɔ ke cï la panɛ̈t a wɔ kɔc Yär Alɛɛc. Majöŋ Agany jäl ë show diɛ̈ cök. Dunë ɛn bï ca mɛɛr ëthïn. Jäl please uncle. Amer Maluk ke luel aya gäm Amer Maluk. Acï kuar kuat, acï Deŋ Athöc cï diëi, kë Deŋ Athöc lë bï diëi. Because bɛ̈ny thɛɛr ɣɔn wek kɔc kuɔ. Ee bäny ye muk riɛɛr, ana cäk rëër wec ke yïn ke bäny. But ɣɔn cän ke la tïŋ ke rëër. Ɣɔn cän ke la tïŋ ke rëër, alë bï baai muk ku ka ye malööm. Ku ka mïth raan thiek ke cɔl Ërjöŋ Gou. Yen ka cän bäny bï yiën keek, gokë la bɛ̈n. Because bäny acï la mut pei, ayï bï muk paanduɔ̈n. Gokë la bɛ̈n ku luel, okay, wɔ bï bɛ̈n. Wɔ ke lɔ ke nɛŋ ka kuɔ lɔ ke tïŋ, but acï wɔ lɔ kuɛny cök bäny, ka cie mishkila bäny babada. Wɔ bï bɛ̈n, gokë la bɛ̈n. Ë kuaar tök ë thiɔkic, yeŋu cän yen guɔ yen bäny ku ye bɛ̈nyda wadhia Aguëc Madït. Ee tök kënë. So yïn cï Deŋ Athöc ajɔl abac. Aluel Deŋ Athöc yak ciir arëët, ku Deŋ Athöc yak ciir arëët, Deŋ Athöc yuku ciir arëët because yen ke dïrda. Ee Deŋ ka dït. Ku bɔ̈ mïth cï thou, mïth cï thou atï, ku bɔ̈ Deŋ cï lɔn wäär cän juiir Aguëc. So kɔc pïr ka ye ke kueen, ee Deŋ ku bɔ̈ Aluak, ku bɔ̈ Agɔɔt, ku bɔ̈ Maidor, ku bɔ̈ Agɔɔt, Agɔɔt ke kun. So Deŋ ayuku ciir arëët because yen ke dïrda. Tom ciër man yen wɔk cöt ciir arëët because cöt ke dïr Acol Gɔp. So la bär wën kɔ̈k kun kɔ̈k, ba ke bï lueel. Bär wën kɔ̈k ba ke bï lueel. Ku acie dun kalam faric. Aca nyic man wɔi kuan tekic, yen ke kër yen wɔ diëi. Luel thiai yic duɔ̈nda, ŋu cän wek bɛ diëi, yen wek bɛ la bɛ̈n kuaraak wɔ pɛi. Ca tiɛŋ ya tɔpic, ë? Amer Maluk. Aluel nya ku luel ɛn abï jam gam. Aca kek juiir. Aluel nya ɛn abï jam gam. Të cïn ŋadï cie la thök. Amer Maluk, ba dhuk ë kërë nhiac cök ka ka ca la jar wei. Amer Maluk. An dhuk ye cök tök nhiac yïn ë lueel ë an nyuc ë baai. Yen ke paan nyuc a thïn kënë. Nyiël ë tiŋ kuc dɔɔk, yes, but akën kuc dɔɔk akën ke ɣaap, arɛ̈ɛ̈r leŋ ruth. Ku paan ë ke tɔ̈ wuröördï thïn yen ye wën paandië. Ku yen ke tɔ̈ diäär moc cï thïn, ke ke ye maröör cï. Paan ë ke nyuc ɛn thïn an ë cï nyuc a tiëm pei cï aguëc. Na bei Australia tënë, kan cï nyuɔ̈c paan nyan paandië, yes, ë paan kuc dɔɔk. Because wɛ̈t bɛ̈i cie ke tɔ̈ tënë ake kën thiik. Acïn paandɛn ë tɔ̈. So ke na cïn paanduön tɔ̈, ke paan nyan paandu ke ya paandu. An cï nyuɔ̈c paan nyan paandië. Ku ye paan wën ë wac. Ku ye paan ë nɛ̈ɛ̈rda. Can cɔl Majök ë nɔ̈ɔ̈nɔ̈ɔ̈da. Kɔ̈k ka dai cɔl Akur Malith, aguëc. Cï lë ba nyic kɔ̈th yïn kë cï kuc dɔɔk riëëu. Kuc dɔɔk kë ca bï piɔlic, bɛ̈ndu ë kuc dɔɔk bï ca pialic. Guiny cɔl nyin. Kɔ̈k ka da, ai cɔl Akur Malith acɔl nyin. Yïn kë cï guic ke wäk ka yïn cie kuɛɛt nyic cök. So paan cɔl Majök acie stranger to us. Ë paan nɛ̈ɛ̈rda kërë Akur Malith, ku ë paan wɛɛida. Alän nhial. Ku ke paan nyan Amalɛn. Akɔɔr ku guëc nyan Molëndië ya. Ku jiël bɛ a nyan paandië këdɛn leŋ arïth. So an ë cï nyuc paan stranger. Ku akɔɔr ku guëc akën kɔn läät. Yïn kë wäär nyuc kɔɔr Nyɔŋ Kuɔl. Wäär cän ku guëc cɛn nɔm thök ë kau yïn. Go yï ruɔ̈ŋ acï keu dunë. Innocent ya kuani. Go la ku ruŋ yïn. Ku le yï bɛ̈i, go bɔ̈ ku nyuc yïn tiŋ liric, tiŋ liric cäi. Tiŋ cie piŋ thok, tiŋ tek cï dot. Adiɛɛr Majök mɔ̈u yï cin thïn mɛnh thiëk käi, mɛnh nyan käi. Ku mony thiekic, mony cɔl Nyɔŋ Kuɔl raan ye nyin yɛɛr wei. Bɔ̈ ku nyuc kë yï ku rɔŋ kë yï, rɔŋ kë yï lek kuäu kuäu kenë yïn. Na ɣɔn gɔl käku, kïn gɔl kë yïn wëu kɔ̈k kɔ̈k den ku cï ke col. Ku na bï raan wëu ku thiëc yïn kï loi mashakil, yïn kɔc cɔu paŋgai, ku thikin, ku loi aguëc. Yïn kɔc cɔu paŋgai, ku loi ku thikin, kɔc cïn ke wëu den. Because yïn cï kör ba cut yïn nhiaar kërë raan dɛ̈, ku ka cï kör ba dhun nɔm. Ku raan ëbɛ̈n abɔ̈ ke ye dhëën ku cool käŋ. Yöŋ cï Nyɔŋ Kuɔl bï looi ɣɔn cɛn report cɛn bɛ̈n tɔŋë. Ë wën thiin pïïr mïth ka cï bï bɛ̈ɛ̈i bei. Ku cɔɔl wut kuc dɔk, kuc dɔŋ dië, kuc dɔŋ thiekic. Gokï yï kum thar biɔɔŋ, ku col ke wëu lei. Na wäär yïn cuk liɛl nieei, wën ë mur cï nhiany nhiany, ye kau yï gu guën ë gäi. Kïn cuk mur nieei ku cuk yɔɔt ke ŋö? Aba Nyɔŋ Kuɔl aba maŋ nɔm. Le a raan ca maŋ nɔm da tiŋdun wäär yï lueel ca läät akë läät. Yïn cï lël akïm ku ka kë laar. Anɛŋ këdɛn family loiku, goku lui disagree, guɔ ku, guɔ kuun. Wɔ ke kï röm, ë just kuɔn ke ca kuɔn in state ben wɔk tɛɛr ye thok guɔ kuɔn en. That's it. Akë laar. But paan Nyɔŋ Kuɔl, Nyɔŋ Kuɔl aca maŋ nɔm. Ku yen ke raan cï thiek ke raan la bï käny ku cool. Kërë nhial ee yïn abɛ̈i kërë, kërë raanë. Acän bï jam thïn, because an cie lat ë diäär moc. Yïn ke diäär moc ku lar Facebook yic. Ku aba bï lueel wën ke paandiɛn cäk, ku ke paandiɛn cäk, ku ka ca lë ba lar, ku aca lar wën thɛɛr amer. How many time yïn a lat Facebook yic tënë? Ku ajal bï lueel bï thiɛt tɔŋ ayï lueel cï cɔɔr ke kɔc daai Facebook. Cän kë yï cɔl a lat. Cï jal thiɛɛi ëköölë, ma kek piɛth ca lɛ̈k yïn wën ku luɛc ma piööc ameeda. Yïn ba piööc lac mi jäl Facebook ë mɛnhkëi. Ku wɔ bï dhuk buk ya la gɛ̈t, ana ca piöör riääk yïn gɛ̈r ɛn ku luɛc yär, I'm not happy. Ku gär yïn ku luɛl, okay, we fix it. Wɔ bï la wɔ bï dhöör mɛnhkëi. So na ca jal nyic ëköölë kɔc Nyɔŋ Kuɔl aa kɔc thiek ya kɔcku, ke dukë bï lar tääni. Ca lɛ̈k yïn ëkënë, ë thök. So yen wek kɔc kuɔ kek aa wël thii ke ba ke bï jäu thok ciëën ëkënë. Ku ayï luɛk wën ë neŋ ka la lil cum panda yï ke nu baai. Aluɛlduɔ̈n acek. Na ye raan cï kë ye ya Nuba, ka luɛlduɔ̈n ë Nuba. Na ye raan cï mïth ke la bɛ̈i baai, yen ye ya raan rac, yen ye ya guëëc, ke yïn aa guëëc. Yïn nɔŋ mɛnhdun tɔ̈ baai ku yï wun. Ku na ye raan cï mïth ke la bɛ̈i baai, ka ca luel nhial luel kɔc yeŋu bï ye. Ku mïth ke wai aa tɔ̈ baai, ka wäär lek ke bɛ̈i Anyuak. Ku jël a kɔ̈k cä ke bï lueel ka wäär cï, ka ke nyan wäär cï miäu jɔr. En ka cɔl guëëc ëkën. Ku ɛn an cie Palek cä tek ca juëër yïn wäär aguëëc ku luɛl wɔɔk ke muk keek. Ku nya Palek tënë. Ku nyïïr kuɔn muk wɔɔk baai tënë. Aye ke diëëc ë löŋ. Ca juëër yïn wäär. Ku luɛl ë raan ë muk wɔɔk. Acieŋ ɣer jök, ku acieŋ ɣer jök ɣɔn cïn monyde keny kë kɔɔr bï jɔr go lueel yïn, yïn mony acie bär ba mïth akëc kuɔ bï kuɛɛŋ. So yïn, yïn buk mär, go mony acie la mär. Aca lueel wën ku lueel yï Yuɔl ɣer jök yï kɔɔr rɛɛc kuɔn, yï Yuɔl ɣer jök acie kɔɔr rɛɛc kuɔ. Kuaar kuaarda ye thou ke ye yaŋ kënë tiŋde. Wɛ̈ɛ̈t mïth ke rou abac, anyiɛth. Ku mac, yen ënɔŋ ŋa? Go the same history cït kë ɣɔn ya cie, kënë mïth akëcken, mïth ke kuën akɔ̈l. Go looi, acie wɔɔk ke ke lɔ. Anyiɛth ke kënyë. Go the same history can acie jadid panda. Go looi, go mony anyiɛth, go la mär. Bï ya mɛnhkën ada. Can bï wɔɔk bï mum. So history dun ë la gäälë. Acie wɔɔk ke ke mɛr, ku acie wɔɔk ke ye mɛr. Ëna cï nyandu cï keny, ku paandu ayï tïŋ kë niɔp. Kï la thii paanti, ku luel yen ke ɛn wënduɔn bï ya mɛnhdië. Can bï paandië bï kuɛɛŋ. Të yïn ë raan cï kor bï paandu bï yuiik. Yen ke kë röt tɔ̈ thïn ëkën. So wany jɔŋ bär wën story däŋ ba bï lueel, ku wëlku ka ka ca ke lueel. Guic du aca lel thok, ku aca lel thok ama ye cï rok. Yen kan ya yï luel ke rok aa cool. Yï raan tɔŋ wët thok, I'm not coming, an bï bɛ̈n amääth. Wëndiɛn aca liu kɔc. So kënë aca lɛ̈k yïn nhiam ama ye cï liacä, ku reecä. So jɔl a bɛ̈n wëëdun nhial yï luel ba bï lueel, ku aba bï juëër yïn mama dië nyan ë Sultan Aŋuany Mabiëi, Aguëëc. Ë nyan ë Sultan Aŋuany Mabiëi Athiŋ ë wun abɔ̈r ke cï bɛ̈n tëë luɔi. So yen an bï thök ëtɛ̈ɛ̈n, nïŋ raan tɔŋ wët thok, maybe ye wun abɔ̈r or ye neighbors cï bɛ̈n. So kënë aba lɛ̈k week, ca lɛ̈k yïn ya, ca juɛɛr yïn atëpic, tiŋ ku guën ë gäi ku jai, na kën ku guëi ka, an bï thök, an la ɣöt ala liu, maybe wun amïth ke cï bɛ̈n. So bye bye.